Nazvali su ga Drekavac. On je lovio živinu i kažu da je napadao ljude. Uglavnom, ja sam čuo neke priče da se Drekac pojavljuje u Žadniku. To je ta ekipa, to su stuberi. Ćao ljudi. Htjeli smo da kažemo da generalno Siće otišao za Beograd, kako on kaže, pronalazi sebe, mi moramo da ga podržimo u toj odluci, mislim, mi nismo bili za to, ubeđivali smo ga Siće, nemoj ići Siće, a ja hoću, i kaže, tako će da bude srećan, i mi je rekao, ajde, nećemo stojimo putu njegove sreći, tako da otišao za BG, a obećao da dolazi, već u četvrtak, i dolazit će ono svaki vikend, tako da snimat ćemo. Sve će biti okej, mi snimamo brutalne klipove dalje, kao ovaj, Sićin je kanal Dario Kesiki, zapratite ga. Ljudi, vidjeli ste naslov, idemo da preživljavamo u mlekari, to je pokušaj da prespavamo. Ideja nije moja, apsolutno, ideja je apsolutno Nacina. Znači, Naca ide, mi nju pratimo, sve vam je jasno, znači, Naca je glavni akter. Zašto ja? Tvoja ideja je bila, tako da ti ideš, mi te svi pratimo. Tako je, ti ideš prva, ti ćeš prva umreti. Razumeš, a mi ćemo pobeći i ti si ravno najsporija. Ajde, ja razumem Jecu, ali ti si sa mnom u vezi, ti si pozvano, idi prva, ti si najsporija, crkni ti da ne crknem ja. Vidi, ja čak ukletam mlekara, ja ne bi baš. Znači, Naco, obećavam, ako te nešto napadne, ja ću ga šutnuti. To je prava drugarica slash sestra. Ti i Saki, to ćemo još posle da razgovaramo o ovome. U 4 oka i moje polo, pošto sve se čuje na spratu. Ok, idemo da uzmemo neke stvari od kuće, onda ćemo ići do studija, uzmemo stvari iz studija i onda idemo da preživljavamo. Ajmo! Idemo po Bokana, on je naš 4. preživljavač. Bokane! Dobroveče, mladi gospodine Bokane. Dobroveče. Koji je prvi ingredient koji nosim? Pa ja nosim golf palicu, zato što nemam bejsbol. Šta je pre duhovi? Šta je pre karakonđule? Ne za tebe, ali ja nosim ovo. Ja nosim jabuku. ASMR. A, Bokane, a... Priznaj! I show you the way. Follow me. Znači, već se počeo da lupaju neke stvari, kiša je već počela da pada, znači kao u sikurorima, onako ćemo biti mokri, brate. Nacu, kako se osjećaš? Ja se stvarno jako plašim, ja nikar konžul nisam dolazila, da snimam, ja se bojim ovdje. Brate, Bokane! Ja tu da ne mogu se provučem, ja sam malo mala. Ja nikad nisam bila u ovoj prostoriji, ovo je uvek zatvoreno. Što nisam preskočila ovdje jednostavno? Ne znam, nisam znao da može. Šta mi te snima ovaj grafit, znaš kako je creepy. Ovo je neki karakonžula propo. I tako je mladi čovjek nestao i nikad se nije vratio. Pa idem te na kameri tako da ne pokušaj ništa. Ajde, preskoči prozor. Uboda, neka random životinja. Zezaš me. Usti, Nacu, viš da ti štipuje. Ima pogled na majicu. Šta je to? Ubodi ga. Ubi Nacu stvara. Aj Nacu, bok te, ako budeš tako hodala, nećeš nikak stići. Izgubila? Nijeć. Ovo je ko neka bolnica, brate, tuj. Asylum. Sada čekam da mi neko izvrti organe. Uj, jako kripi, brate. Ovdje kao ona neka mala ludara izgleda. Ovo je mlekara bila, šta očekuješ? Da bude drvena? Sada bi već tu vadio osigurača. Ja, ovo je bilo loše. Ajmo vam. Zašto? Meni je ovo, brate, jako. Koliko dobro ova lampa sad. Dobro nas. Ajde još drvne struje. Ostavit ćemo na nuli, ima 2, 3 faze i 2 vam. Bokane, smiju za kafu? Ne. Da vidim drugu ruku. Koju? Drugu. I ovdje nikad nisam nije. Nisam nije, bilo je zatvoreno do sad. Evo još ima sjelica. Ovdje je neko bio, evo ima ćebe. Labo, brate, labo. Is there anybody in there? Just not a people. Here mi desnicu pali sve. Ajde sad, Bokane. Ovdje je neko boravio. Viš da su dunci stavljali, ne zimnicu. I to da... Naco, ne treba za zimnicu za studiju? Ne treba mi ništa. Bukvalno samo mrtvog čovjeka čekam. Šta ima vamo? Vidi vamo. Ogromno je, brate. Ovo još ide, brate. Ajoj, koliko kripi, brate. Šta je ovo? Ne želim da prilazim. Izgleda kao smrt. Ajmo! Nećemo ovdje. Aleksandre, ne zaostavi. Ideš? Sa sve snajperom. Znaš kako sam se uplašila sada? Znam, vidio sam te. Šta je to što nema kameru? Viš kako Naca. Forward! Nice! Very nice! Toliko vuče da se zavučemo ovo zbunje. Idi Aleksandre, bre, uplaši me. Gdje ti ideš? se snima u prostorici. Hello! Krov propo, izvinjam se. Jelala? Brate, znači... Šta? Au! Beži. Glava me boli. Sad ću da ih prepanem. Ovako. Zatvorim. Šapak nazi i mezu požlači. Ušao sam se. Ja sam te vidjela da si odšao iza Bokane. Ja si ušao njega nego Naca, brat, mislim da je tu nešto vidjela ispod. Naca propala. A i tu ispod ima neki podrum. Ima, da. Hoćemo da ga vidimo. Ideš dole u podrum? Tu, ali smrdi me mletina, brat. Ništa ovo je kanalizaciju. Ima jako puno smeća. Saki, šta ćemo? Da se ulogurujemo. Koju prostoriju? Tamo je bila kada konzula. Da, sam ponešla meta. E, hoćemo vamo kao tići čošak? Ne, u čošku je najprljavije. Evo ga. Shvatili smo da Bokan i Saki ne znam da pala smeće. Druže, ne možeš se upaliti, nema one fancy šibice od 2 metra. Ja sam našao sebe tu. Što tu? Zašto najčistije, mogu da se naslonim na stup. Ja ću pored Bokana, ja ću na Bokana da se naslonim. Ja ću na Jecu. Bokane, šta ti to pokušavaš? Glumim budalo, zapalim vatru, ovo će sve možda. Misliš da će vatra dotera neke duhove ili nešto ako ovdje ima? Ja sam lijepo rekla da treba da ponesem ovo. Vidite sad, ne moram da divljačim ko Saki. Samo lijepo povučem. Kraj. Jecu, ti si naš idol. Kako ćebe ponovno? A Bokane, duga je noć. Možete ovako biti opušteni ovim uslovima. Znači kako možeš od svih buba, miševa, ko zna kakvih stvorenja ovdje da ležeš na podu? Drekavac je tu najproblematičniji od svih zveri. Ja ću samo da proverim da li ima paukova meni iznad glave. Ako nema, lagano se mogu nasloniti na zid i spavat. Vi mene zezate. Ja idem sutra u školu Nastasije, ti imam, nećeš da imam vremena da se bojim. Ja treba sutra ujutro da ustajem pročitam lektiru za sutra. Koja ima 120 strana. Toga se ja bojim više nego mlekare. Pogledaj ti uspio isprve da upališ vatru. Ovdje onako, ako vas zanima miris, pomešan neke propale naranđe i dima, vatre i paljevine. A znaš šta je fazon? Drekavac spava zimski san. Sad ću ga ja probuditi. Jao, Saki, nemoj da pucaš u zatvorenom prostoru, da li si ti normalan? Ne, samo tamo u Drekavcu. Pa zašto? I onda kad ga razbudim, ništa poskočka. Sad će Drekavac dođi sačak. Znači, ovaj zvuk voza. Znači, preplašio sam se totalno dobro. Tako imam oči kao da nešto skočilo iz voza. I nema šta je osjećaj. Sad kad si je rekao, imam oči da nas neko gleda s prozora. Ja sam se naježala, znači... Možda da mi se priviđa, gotovo. Jeste tu, ako predugo gledaš u svoj odraz, da je bilo loše osvjetljenoj prostoriji, da ti se onako... Da, ja to jako želim da probam, ja se jako bojim. Ja to ne bih smela da radim, nema šanse. Možda Naca? Ja to radim. Ja ne bih. Ti znaš da ja kad se češljam, ja ne mogu sad da gledam duže od 2 minuta i userem same sebe. I zbog toga i zato što postavljam sebi jako creepy. Ne znam to da objasnim. Jako češljam se i gledam sebe u oči i počnem da se bojim sama sebe. Ne, on me istračim iz WC-a. Ne mogu da se gledam. Ja skoro nikad ne gledam ogledalo. Ja se jako bojim da se gledam duže. Hoćemo da prizivamo duhove? Tako možemo da prizivamo duhove. Pa ajde googlamo. Hoćemo duhove ili demona? Ajde demone. Jer kao biramo kojih ćemo demona prizivamo. 10 savjeta i trikova. Prvo, nastavite da čitate. Prvi trik je nevjerovatan. Ovo je stvarno, znači. Nađite mentora. Nemam ja vremena za mentora. How to find mentor iz mlekara. Ukleta. Ne stvarno, ako prizovemo demona, znači ako se pojavi demon ovde, a da to nije Bokan. Iskreno, skrati muke. Lomainsel, Rabam, Erail, Etbelan, Ego, Gostoniuro, Perdeo vivum, Quis mortrativ, Pufacid untalum, Quospturius, Minturius, Suos, Incendia. To je za vatru! Bum! Šta sam rekla? To radi Boni u Vampirskim dnevnicima. Mi se zezate ljudi, mi ćemo leći ovdje da spavamo tu, prizivamo demone, kao sve super... Lik će zapaliti čarap u brak. Nemoj! Ladno taban ima. Ui fandasi teram super vatirium non escuitabit in sekava ser perius iomen per tribus bovis. Ne, a šta se ono ako si prizvala demone, sad je on ušao Bokana? Ne može da ima dođe Bokan i majstor. Evo ga, white candle and sage spells. O, evo imamo yellow candle and roze candle, to je dobiće dobro. Ovo sam nam candle. Ovo je jako komplikovano. Ništa bolje ovako bez duha. Fale, žablje, bataci, buba, švabe, krilo. Bukvalno. Koliko je ovo creepy, brate. Meni je vruće. Ja fulim moće da mi nešto gmiže po vratu, znači fuj. Meni je otkrivene leđe, ko zna šta mi je. Pa ko zna? Ajmo, Naco, ostajemo same. Zašto, brate? Ajde, daj mi ovu lampu iz torbe. Pa nemojte me zezati. Idi po lampe u torbi, šta si uzela? Ne, sve bukvalno, znaš koliko se bojim. Druže, pa tu je torba. Ja se jako bojim. Nemoj ti mi da za tenziju, nije ni smiješno. Iskreno presmešno. Šta je ovo bilo, šta je bilo? Aj, pusti muziku. Neću da pustim muziku. Pa da li si ti normalna muzika sve rešila? Ja kad god se uplašim, ja sam pustim muziku. A ja neću preživjeti, razumiješ? Ja sam uvijek to znala. Sve je okej, sad dok imamo Mozarta, sve je okej. Imam svaku slušaj test uskoro s Mozartom i klasicizmom. Bolje da mi idemo odavde. A di ćemo ja i ti same? Ostane ovdje. Muzika sve rešala. Ja se uopšte više ne bojim. Znam da je Mozart tu uz mene. Šako mi srce kuca. Zašto su nas uopšte ostavili same, brate? Jako voliš što se ti bojiš ako idem Mozart u pozadini. No, ona ima rupu na krovu. Da. Znači, ali najgore mi je što imam u fullu oči da nešto gmiže po meni. To mi je onako toliki trip. Kako ova cica lijepo pucketa, znači svaki put kad pukne srčku malo dobijem. Ja nikad ne bi mogla biti beskućna. Nije, ja ne sama. Pa ni s tobom. Dobro, da imam golf palicu pred sebe uvijek ne bi se bojala. Pa dajte, nemojte! Ušao je njega demon, sad i u mene. Oni se sprdaju, ono kao grizemo se po ulici, super. Znači nešto gmiže po meni. Da vidim. Čekaj, čekaj. Da li ima nešto? Ima buba. Stvarno? Čekaj. Stvarno je bila buba? Da, ona mala zelena. Stvarno? Da. Ne može. Da. O, brate. Stvarno? Da. Ajs. Znači šaka me boli, tu je zinu, uliki, brate. Hoće da napravimo etno gađamo. Ma da, zabavljamo se u napuštenoj mlekari, super, gađamo mete. Kad vežbamo kad bude došao demon da ga može pogoditi u glavu. Aj Nacu gađamo dve linije. Iskreno fali mi optika, moram da priznam. Joj, bojim se. Vidim. Nice. Sad će doktor Bokan. I onda vidimo ko skine najviše, on nas brani od demona. Ja vam sad te mišlju će pogoditi? Ne. Ponosi metkove. U slučaju da dođe demon. Oooo... Poraz ide u livenku. Dude Perfect Edition. Uuuu... Ja. Neću da odvalimo ovu kockicu za to. O Bokane, ti ko... Daj nešto tvrđe, daj čutku. Nemoj molim te, Bokane. Lik je uzeo zapaljenu čutku. Ili Bokane. O, šurio sam sebe. Nisam vas počela. Jeca, počni. Bila je nam jedna devojčica. Jedna tako mirno spavala. I ovako, joj ruka padala s kreveta. Znaš kad ležiš pa ti onako visi ruka. I onda je ostalo da je neko polizao. Ali ona ima kjera, onda kao bilo sam kao... A dobar kao, kjer je, nema veze. Digla ruku gore i nastavila spava. U toku noće opet je pala ruka s kreveta i onda je opet osjela da je neko polizao. Da ona digla ruku i rekla kao, ajde beži kao, Ruđo. Ne znam kako se zvao kjer. I onda je čula nešto da ga je lupilo u kupatilu i brzo je otišla do kupatila i vidi šta se dešava, da se uplašila. I pogodi šta Bokane. Mrtav pas leži, a na zidu piše i ljudi mogu da ližu. Ova priča potiče iz Srbije i kaže da samo u Srbiji se to dešavalo. Naime, stvorenje koje su ljudi nisu mogli da opišu. Kad god su ga vidjeli uvijek je bilo u mraku i bežalo je, znači ono. Imaju neki nalik forme čoveka, ali delovalo je kao da je veće, da je dlakavo, da... Nazvali su ga Drekavac. On je lovio živinu i kaže da je napadao ljude, ali da im nikad ništa nije uradio, samo ih je plašio. I gledao sam video materijal na YouTube-u jednog motorca, skočio za vrat i samo ga držite živo i kad ga izbacio je pobegao. Uglavnom, ja sam čuo neke priče da se Drekac pojavljuje u Žetniku. Znači ovo bi samo Luka poverovao. Ti si pogledala gore? Nisam, ne gledam gore, pa nemoj me sad, znaš kako... Dakle, kaže nekada gore, gleda gore na ostavu. Znam da nema Drekac, nema tako. Miljana mi je pričala da je ona videla tu Drekavcu. Kad je prolazila ovde, kad je išla s posla kući, mrak, noć, na Božić, videla je sa dugačkim repom kako se penje gore na ovu. Da, to je svima pričala tu priču. I ja mislim da ona isto vrlo Drekavac, pošto je sam mogla vidjeti sa crnim velikim repom u obliku čoveka. Sviđa mi se tvoja priča. Ko je sljedeći? Bokan zna priča. Bokan je pun priča. Ovo će biti dobar efekt. Jedna devojčica koja je imala lampu LED Voljela je noću da svetli ljudima u oči s lampom. Voljela je tako da smeta ljudima kad pričaju strašne priče. Dobro, mi se delo jako cool i pametno i savršeno. Nije bilo struje, uzela je lampu da osvetli sebi puta da popije vode. Kako god da je uperila lampu, svetlo je uvek svetlo u oči. Tako nisu pobelele. Istinite priča, true story, bro. Iskreno, ta devojka delo je jako cool. Naca priča strašne priče. 1995. godine jedan čovek je umro, obesio se i on je bio donator organa i niko nije znao razlog zbog kog se obesio. Pošto je bio donator organa, njegovo srce je bilo donirano jednom čoveku kome je bilo potrebno. I on se posle nekoliko godina oženio njegovom ženom i posle tačno 4 godine braka i on se obesio iz nepoznatih razloga. Dalje? I? A nemam, to je bila zila priča, da sam pročitala na novinama. Znači, hoćeš li spavat? Da. Ja neću moći spavat. Ja ću ovako spavat na noći. Lako noći. Neći spavat. Lako noći. Ja barem znamo da Naca neće spavati, tako će nas Naca šuvati iskreno. Kako može spavati? Može me češkat slobodno. Ja bi ovako mogla spavati. Nadija će doći na mene isto češkaš. Ništa ljudi, ja sam se probudio zato što ne mogu spavam. Pogledajte, ova 3. Tako kako spavaju. Ide voz, znači poludeću. Ne mogu da spavam, imam brutalnu ideju da istrepujemo Sakija s Drekavcem. Samo treba njih 2 da probudim. Jeca. Dođu. Imam brutalnu ideju da uplašimo Sakija sa Drekavcem. Nisi se vajda uplašio? Da se desilo, brate! Dobro si, Saki? Što je zašao? Ja sam mator za ovo, brate. 30 godina imam, nije više za mene. Uglavnom 3.17 je, ladno je. Ovi si toliko spavao. Jeca treba u školu, ja treba da vuzem, znači ovi su se ukočili na kartonima. Plus ono prljavo, odvratno, nešto gmiže po tebi. Meni je bilo jako strašno, ja sam se stvarno uplašila. Jer ono ja sam dosta plašljiva, dok Bokane ono njemu je bilo laganini. Meni je bilo, iskreno nije bilo jako strašno. Bilo je tripavo, ali ono idem i svi kući da spavam u krevetu jer sutra ipak idem u školu, tako da lako noć. Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stuberi.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili jučerašnji video kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan.